Jesus Call Prayer Tower Diphu pen patirpi ponsi pini pen Jakhong niphai 19 arni an nithom apharman Dynamic Kids Camp 2023 pini pen Jesus Call Prayer Tower Diphu along pangcheng pon. Pini adap porphai 10 pen kepangcheng pon bangso Dynamic Kids Camp 2023 along Doctor Lily I A Terangpi keja pon along klimsomar atum aphan ning keparong pon aphan pura Arnam kero alun pen kedanglok kekan sitame than ponlo. Bangso Dynamic Kids Camp 2023 kepaman pon along jasemet ningkan 5 pen ningkan 15 aklimsomar atum aphansi panong ponlo. Serve one another pu athepi en ponsi bangso along kachetongdun klimsomar atum aphan ason ason klimsomar asai ne mate arjan kihi kachepate ponji aphan school along lo kecharli angdeng ateng pensi thak ponlo. So like class nursery to class 2, your teacher will be Sister Sylvia and Sister Karuna. So you will all, you let them sit here. All the, okay, then like I will pull out intermediate group. Class nursery to class 2 will be in the primary group, and class 3 to class 5 will be in junior group. Junior group from class 3 to class 5. Please go to the next group. Bangso ahut kadokave bang 70 sose klimsomar atum aphan keja lake Doctor Lily I A Terangpi, Sister Pratima Puli Teronpi lapen Birtina Terangpi pen kedanglok ke-ongdung thanbang atum cherap chetodun. News report, Karbi Anglong Live.